Okay, malɛ, malɛ, malɛ. Nyayɔw. Malɛ, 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 malɛ. Diaarɛ kɛ mal. Ɛ bä lɛ mɔ kuthua bä bɛ raar. Kɛ mɛ duɔrɛ bä bɛ lar kɔn. Wow, thanks for watching. How is home? People of Green Town, thanks for watching. Ni tin kui̱ ka gɔk Green Town. Yɛn a word in a Greenland, wee indeed. Kakuma, Kakuma, Wendy, Kakuma refugee camp, thanks for watching. Yɛn a word in a rɛy mɔnan kä Kakuma. People of Kakuma, malɛ. Thanks for watching. Manu ga lɔŋ, manu ga kaŋ diaal, malɛ, malɛ. Ay nɛrɛ Division 20 viva. Ya, cɛ ŋa ŋa̱t a guiy diɛt mɛ kä ŋa̱t kä. I'm good, I'm good. Brother Nyuan man mɛ gɔaa lɔŋ nyan dɔk pal, she's doing very well, my dear. Malɛ. Ŋanɛ, ŋani man wuni. Just miss you guys, miss, malɛ, malɛ, malɛ yɛn diaal, cɛ nɛ Division 20 viva. Malɛ gan mar diaal, cɛ ner kɛ malɛ, cɛ ner kä Unity State, kä counties kä da̱ŋ bärɔw, ma mual diaal malɛ, man nya bor jiɔ, cɛ miss cɛ mari diaal malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ counties kɔn da̱ŋ bärɔw kä Unity State, cɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ dhɔran kä Latjɔri State, cɛ ner kɛ malɛ Pok State, malɛ, Biey State, mal mi gɔaa lɔŋ, cɛ ner yɛn diaal. I miss you guys, cɛ jäny math, ala wä ni nan dop cikɛ ciɛ kɛ 5 years. So cɛ miss yɛn diaal ner yɛ kɛ mal gua̱n diaal guiy yɛn a thin yɛn mal mi gɔaa lɔŋ panan gar mi ci nuɔr wee dal tuɔɔk. Mal mi gɔaa dear brother, malɛ, mal mi dit ɛlɔŋ, malɛ ci ner kɛ malɛ. Nɛy diaal kɔn cia mal cia ŋun cɛ ner kɛ malɛ mi gɔaa ca ner Division 20 kɛ cäŋ a walɛ mɛ Elizabeth. Malɛ, mal mi dit ɛlɔŋ. Ya Green Town, ji̱ Yakob Green Town, malɛ, thanks for watching. How is home? Cɛ ner yɛn diaal ner nɛ kɔn. So ŋän bä bä raar gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kɛ nhiam ala ɣöö lär tɛth kä lɔaac, lar tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kä Nuer community. Lar mal mi gɔaa lɔ̱ŋ Rebecca Ker malɛ, malɛ, mam malɛ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ malɛ, Rebecca Ker duɔ̱ny nya nɛn nya ko̱di̱t malɛ, nya cuaar malɛ. Tut juɔt mi di̱i̱t, tut luɔny, tut juɔt lɛt, la juɔt lɛt mi te juɔt lɛ riöp malɛ, malɛ nyɔk i̱ gua̱a̱r. Ci ner kä malɛ big sis. So, Ɣän bä bɛ raar gua̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ nɛy diaal tin kɔn tin ka̱n ner kɛ malɛ na yɛn diaal a pär. Na yɛn diaal a pär bä bɛ raar kɛ gua̱th tɔt ɛmɛ ko̱ ɣän. Ta̱a̱ kɛ announcement ti bä lät kä kɔn. Kä ta̱a̱ kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ba tuɔɔk kɛ ɣöö ɣän cä jäny amäth ce̱tkɛ mɛ ca lar i̱ cäŋɛ dan tɛkɛ jal mi emergency mi ci rɔɔdɛ kaath. Kɛ jɛn ta̱a̱ wec ɛmɛ la ɣöö raan mi tɛkɛ ti lätdi kä naath tɛkɛ ti ŋuan ti la go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn. Diri wä nɛn kɛ waŋdu. Ɣän cä jiɛɛn tɛkɛ gua̱a̱mɛ cä wä jal thi̱n cäŋ ca bi la lat yɛ gua̱a̱th cä wä thi̱n ɔ. Tɛkɛ gua̱a̱mɛ cä wä thi̱n kɛ kui̱ län ti lät kɔn kɛ. Tɛ gua̱a̱mɛ cä wä thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ cä wä thi̱n kɛ 3 days cä wä te thi̱n. Cɛ wä thil gua̱a̱mɛ bek kɛ ŋa̱ raar kɛ ɣöö ka̱n tin diaal ɛ kɔn ti la wek kɛ ŋa̱ live ka̱n kɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na cä luny jɔw kɛ mal ɛ täämɛ cä luny gua̱a̱th nyuurädä dee yɛn ɛ nɛn ɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th la ruac ɛ thi̱n nɛmɛ ni ciaŋ. Cä ben ɛ la ɣöö cä ku luny gua̱a̱th nyuurädä kɛ nhiam bä tɛth lɔaacdä lar Nuer community kɛɛliw tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ birthday kädä. Peny ni diaal tin kɔn lat kɛ nuɔri kä kɛn kɛ wäär kɛn cäŋ dä tëë ca birthday dä ca cia kɛn. Gaan maar diaal ala wuni maar diaal ŋän nyɛ man wuni. Maari diaal nyiɛ maari diaal tëë kɔn dee ciaŋ a wi̱c happy birthday ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ limɛn ŋän mi cä wee guɔ yɛ message ni kun. La da̱a̱ wieekä kɛ ɣöö ley mi cɔal kɛ ɣöö ji̱ raan. Nyuɔth kɛ ji̱ nhök ɣöö do̱r gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La ɣöö ŋän rɛy tekädä mi gua̱a̱r nan ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ täämɛ. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ɣän mi bi yɛ let down. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö Nuer community. Thilɛ ram mi ci rɔɔdɛ jiɛc kɛ lɔcdɛ kɛɛliw mi lät jɛ kä Nuer community nhɔk rɔɔdɛ. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ nyiɛ maar diaal tɛ cia ta̱y ni kun päl kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn biaŋ wi̱c happy birthday gaan maar diaal. Mamani kä diaal tɛ ca ŋä copɛ kɛn kɛ telephone ni. Imagine ta̱a̱ kɛ gift mi ca jäkä ŋä ala ɣöö gua̱ndɛ lo̱k ɣöö lar rɔɔdɛ. Tɛ kɛ ram mi ci ŋä jäkä gift kɛ cäŋ birthday kädä. Ram mɔ cɛ ŋä jäkä gift mi thiɛk thiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ birthday kädä. Lo̱k ɣöö lar rɔɔdɛ kä nɛ ŋa̱t kä lɛl ala ɣöö jɛn cä bi ji̱n ni gift cɛ ben. Cɛ ben kɛ ŋa̱t kädä. So ram mɔ please mi nhɔk jɛ dit ŋa̱c in bɔk. Kɛ mi lätdi jɛ kɛ kui̱ Kuɔth. Ala lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci lat. Min ci lat ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ ram mi kɛɛl ɛmɔ please mi ji̱ ram mi di̱i̱t kä lo̱k jɛ ɣöö biɛ lat. Lätdi tɛth lɔaac ɛmɔ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci ŋä dap nyuɔth rɔɔdu lɛr rɔɔdu ŋä. Ku ŋä in bɔ bi ŋä jiök ŋän Mary Yaŋ Dɔw ɛ ŋän. Thilɛ ti cɛ gɔ̱a̱r thi̱n, thilɛ telephone number mi cɛ gɔ̱a̱r thi̱n, cɛ gɔ̱a̱r address dä kä ruaadɛ. But jɛn gua̱a̱th nan jɛ yɛ thi̱n ala ɣöö jɛ yɛ kä US. And then cɛ lath kä address dä. Kä ram kɛl kä nɛy ti kɔn ŋa̱c kä address dä, kɔn nɛy ti kɔn ŋa̱c kä address dä wi̱i̱ ɛmɛ kä nɛy ti tɔt. Ji̱ ram mɔ mi ci lät kä ŋä, mi ci lät kä ŋä ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. An ca bi lɛp mi wä wä kään ci rɔɔdu nyuuth ŋä. Cäŋ cä ji̱ bä bä announce. Ca bi lɛp. Go̱o̱r jɛ dee bɛ lɛp dee bɛ nɛn ɛ Nuer community kä social media. Dee ram mi nyuɔ̱n na mi lo̱k wä jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ do̱r bɛ lät kä kɛ lɔcdɛ kɛɛliw ram mi la loc jɔw la guiy jɛ wä mi lät i̱ bi luun tiɛɛli rɛy do̱ru. Dɔ̱ŋ i̱ katharä kä ji̱ dee bɛ nyuɔ̱th ji̱ ɣöö ji̱n mi lät i̱ do̱r kä. Ci mi di̱n i̱ jɛn ciɛ mɛ. Ci mi di̱n i̱ jɛn rɛy tekädu ciɛ mɛ lenyɛ kuän. Ɛ ɣöö cuŋä kɛɛl kɛ do̱ru jɛn lenyɛ kuän. Lenyɛ mi di̱i̱t mi jiäk mi ciek kɛ ɣöö lenyɛ yio̱w ti ŋuan ti jiäk gua̱a̱r lat mi ti thi̱n mi kua ji̱ pɛy thi̱n. Kɛ ɣöö pual pua̱ny in tekɛ ji̱ puth diaal tin bä kä ji̱ tin diaal tin kɔn a ka̱m kɛ ji̱ do̱ru ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. So dee ram mi dee nyuɔ̱nä dee bɛ nyuɔ̱th jɛ. Mi wä wä kään ci rɔ lar ji̱ ram anan ci gift ciɛ ŋun kɛ cäŋ birthday kädä. Gift anan ci ka̱m ŋä. Nɛɛnɛ jɛ jɛn cä rɛ telephone. Ca gɔ̱a̱r jɔɔdɛ kä ŋa̱t kä mi nan a telephone. iPhone 17. But ca bi lɛp without wä ba ŋa̱c wä ji̱n ŋa̱ mi jɛ jɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ lar ni tɛth lɔac kɛ cäŋ birthday kädä. Yɛn nɛy diaal tɛ kɔn ci lɔcdä cɛ tɛth lɔ̱ŋ an ca bi luäŋ kɛ col yɛ kɛ ɣän ɛ ɣän ram mi nyuɛn kä ŋän thilɛ ŋä lɔc mi ciek kɛ lɔcdun. Ŋän cä ŋɔak ŋäc ɛlɔ̱ŋ ciek kɛ yɛ duŋdɛ wee ca ŋa̱c ca ŋä dap rɛy do̱rä Kuoth malä yɛ culɛ min cia la̱t. Raan mi nyuɔ̱th kɛ ji̱ min lät diek wee gua̱a̱k ɛ la jakä ji̱ kä bumi kä jɛn bä la ŋi̱i̱c rɔ wee ji̱n ŋa. Kɛ kui̱ kä mi ci ɣɔr cɛ do̱rä kɛɛliw la tɛth lɔaac. Ɣän bä ben gua̱a̱th ɛmɛ ta̱a̱ kɛ announcement ti bä lät kä kɔn kɛ kui̱ län ti kɔn ɛ la̱t kɛ. Kɔn te kɔn kɛ la̱t mi gɔaa mi ca la̱t ɛ kuäär mään kä Australia. Kuäär mään ɛnan lät kɛɛl kɛ dämandan ni Simon Yuɛda. Kuäär mään lɔɔkä kä Australia cɛ la̱t mi gɔaa cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä tëë diaal tëë kɔn tëë cɔɔl kɔn kɛ kɛ ɣöö ba gaat kɔn ba kɔn luäk kɛn. Kuäär mään ni Nyam Ayan ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Azamir Nyandɔw cɛ report wun ca jɛ koc jɛn. Ɣän la buɔ̱t a ruac ni ciaŋ kä social media wä guäl ni ji̱ buɔ̱n ni kɔn. Ci dit a wä dee yio̱w dee kä jɛ kä kɔ kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Nuɔ̱t Dɔ̱ TV. Di̱t ni ɣöö ji̱ raan bä mi ci lät gua̱n ɛn ti thi̱n bakɛ ji̱ ka̱m direction kɛ ɣöö cɛ tekɛ ka̱t. Ci ɣɔw tekɛ ka̱t ti gööp kɛ ŋuani kɛn kam dumni. Mi ci lät kä ca ci direction ciɛ jiɛ banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ luä lät kɔn kɛ kui̱ nɛnɛ kɔn kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a ba raar ɛn walɛ kɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ lat ɛ ca lat ɛ kuäär ma̱a̱n ni nyam a yɛn. Nyam a yɛn nya wur mi di̱i̱t nya yɔw nya juel puur kɛnɛ buɔɔdɛ ca lat mi gɔaa ca lat ɛ kɛn an ti ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛ ciɛ lat. Ci kɛn gaat kɔn tin kɔn in cuc rɛy duel wal. Gaat kɔn tin kɔn in cuc rɛy duel wal ca kä guilɛ kɛn. Ŋän ɣöö ɛn nɔmɔ ɛ pa̱a̱t kä lat dee dan ɛ canɛ lat kä ciöt. Cia jɔwɛ dan ɛ ca lat yɛ ɛ gaatkun through Nuer dot TV cia lat lät kɛ gua̱a̱dɛ. So lar ɛ kuäär mään lɔkä dhɔr mi cɔal kɛ Australia lar ɛ jɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ nyam a yɛn kɛn ɛ teamdɛ. Mi luɔ̱n ɛ wä ci message dun cɛ cop kä muktäb dan gua̱a̱th nath kɛ kua kɔn diaal thi̱n. Ca jiɛn ni kɛ cäŋ ɛ dan ɛ ci lat ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ca jiɛ. Mi luɔ̱n ɛ wä jiɛn puɔ̱nydɛ dee ba raar ni cäŋ i̱. Dee ba lar yɛ kä dee nuɔ̱ɔ̱rä ba lar mɛ nan ɛ cia lat. Cɛ kän ka̱n ɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɣän tin ɛmɛ cɛ wä thi̱n. Again wanɛ mɛ bärɛ nyɔk kɛ bä raar ɛn ɣöö jɛn lar ɛ nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ lar ɛ lɔw diaal te dhɔr mi cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Lar ɛ kɛ tɛth lɔc kä US kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci tekɛ mi ci rɔɔdɛ lat, tekɛ mi ci rɔɔdɛ lat ba ŋa̱c ɛ kɛn. So kɛ kui̱ kä mi ci rɔɔdɛ ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ jɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛ te dhɔr mi cɔal kɛ Omaha. Again te kɔn kɛ mi cɔal kɛ welcoming mi ba lat, welcoming party mi ba lat. Ci mandan kä nyadan ni nyaga lɔ ni nyan guɔk cɛ ciöt kɛnɛ family ga lɔ riek kɛɛliw. Ɛn ɣöö jɛn ba Diktor Galiɛ ga lɔ ba moc kɛ welcoming party mi ba lat kɛ cäŋ kä on Saturday bi ɣɔ, I think ba la the 20th, ba la cäŋ kä 20. Ciɛ cäŋ kä 20 wi̱cdɛ di kan ŋa̱t kä kan guic, sorry. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɛ jɛn kɛ on Saturday bi ɣɔ. Ca kulɛ wee biak kɛ yɛn ciɛ maarä kɔ diaal tin kɔn, yes. Irun kɛ Saturday ba la cäŋ kä 20. Ca kɔn diaal cɔl lɛ family ga lɔ riek mi te kɛɛl kɛ nyimandan kamandan ni nyan guɔ ga lɔa. Ɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛl wä te kä US. Nɛy diaal kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw, Bo̱r Cäär, ji̱ käny ki̱i̱r tin ca nyaa ki̱i̱r nɔŋ rɛydiɛn. A la man nyɛ wec Galiɛ ga lɔa. So ca yɛ cɔl ɛ family ga lɔ riek, family wur min di̱i̱t ca yɛ cɔl guanan te yɛn tin. Ɛn ɣöö jɛn dee yɛn cäŋ ɛmɔ derɛ jɛ wä. Dee yɛn ɛ wä celebrate kɛɛl kɛ kɛ. Mi luni ɣöö ci gat in di̱i̱t ɛ la kɛ cieŋ cɛ wä wi̱i̱ni thaar. Kɛ ɣöö kän ŋa̱a̱r rɔ̱diɛn la̱t canɛ pɛn rɛy ko̱ri tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca la̱t mi ciek kɛ ɣöö jɛn cikɛ tekɛ gathering, ciɛ cikɛ tekɛ tɛth lɔc gua̱a̱th kɛɛl. Ɛn ɣöö jɛn ba party nɔmɔ ba la̱t. So puɔ̱nydɛ welcoming party nɔmɔ ba la̱t irun. Kä go̱r kɛ kɔn diaal kɔn i̱ dee kɔn in cɔal kɛ jiɔ mua. Ɛn ɣöö jɛn dee kɔn wä gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn in nuɔ̱ɔ̱r mi lɔr gua̱a̱th ɛn tëë thi̱n ca i̱ cɔl ɛ family ga lɔw riek. Ci kuäär ciɛ nyaga lɔa a la kuäär ma nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Ɛ dan a la puɔm a ciɛ ledi. Nuŋ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Cɛ kɔn diaal cɔl ɛn ɣöö jɛn bia ben. Bia lat ɛmɔ bia ba lat kɛɛl kɛ jɛ. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Western world dhɔr mi cɔal kɛ US. Ɛn ɣöö mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ li̱eŋ kɛ thoŋ na gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ca ji̱ cɔl ɛ family kɛ lɔ riek. Ɛn ɣöö ba nɔmɔ ba wä lat kɛɛl. A jɛ ruac nan ca lat ɛ kɛn ɛ nɔmɔ. Again wanɛ mɛ te kɔn kɛ gatdan mi ŋäc kɔn diaal mi la te thi̱n i̱ ciaŋ gatdan ni Dijaŋgo. Dijaŋgo jɛn puɔ̱nydɛ cɔalɛ Gadin. Dijaŋgo Gadin mëë dan cɛ jiɛn kä party SPLM-IO mi te piny Gat Machar. Cɛ wä kui̱ tok kä party SPLM-IO Kit Guaŋ te guanan te thi̱n. Kɛ rɛw ti̱ti̱ ŋän nyan dɔw pal kɛn parties da̱r rɛw ti̱ti̱ ŋän kɛ parties da̱r rɛw ti nhɔakä kɛn diaal kɛɛl. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Cuɔ̱ny Duel ɛ wur mi ci kɔn nyuɔ̱th ɣöö nuäärä kɛɛl kä cɛ kɔn nyuɔ̱th ɣöö jɛn bɛ li̱w kɛɛl kɛ nuääri. Cäŋ ɛ dan ɛ cikɛ gua̱c kɛn ɛ gar man gua̱c cikɛ gua̱c thi̱n ɔ kän Cuɔ̱ny wä go̱r jɛ bɛ kɔn betray ja dɔɔr ɛmani ɛn täm rɛy thokdan ɛ ja nyuur ɛ gua̱a̱r ɛmɛ nan ɛ tɛth thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ tɛk kɛ gaat ci wä kɔɔr ɛmɛ dan kɛ ɣöö jɛn mëë latdɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ ci kulɛ tuɔɔk walɛ mi ca gua̱n nan ɛ Gat Machar ca yiɛn kɛ jɛ. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ wä kɔɔrɛ kɛ go̱o̱r kɛ cuɔ̱ŋ kɛn. So cäŋ ɛ danɛ ci namɔ cɛ tuɔɔk ci Gadin cɛ wä Gadin ɛn täm rɔy thok danɛ cɛ lar officially ɣöö ɣän jɛn cɛ luny kä SPLM-IO mi te piny Gat Machar. Gua̱l la go̱o̱rɛ jɛ wä ba nɔn ce̱tkɛ min cɛ lar kɔn kä cɛ lar ŋä ɣöö jɛn ba lar nɛ kɔn. So bä yi nyɔk kɛ mi jiɔ ji̱ bɛ ɣöö Gadin welcome back kä party dan. Ɛ ɣöö rɛw ti̱ti̱ kɛn diaal kɛ kɛl kä ŋäŋä nyandɛ wä pal kɛ kɛl. Wur mi luɔth ɔ lɔŋ ɛn tämɛ rɛy wuni diaal tin kɔn in cal kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wur mi cal kɛ Gatwec Duel. Kɛ ɣöö Gatwec Duel cäŋ a ci gak kɛnɛ däman betray bɛ cɛ jɔk dɛ riet ja̱a̱ŋ. Cɛ wur mi cɔal kɛ Par Kuol kɛnɛ Taban Deng Gai cɛ kɛ leny. Cɛ la rɔ DNA dan ɛ ci jiɛɛn ci gaak kɛ Riek Machar kä yirɔ kä ka̱m ja̱ŋ cɛ leny. So tɛ lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ny kä amäni ram mi guur wur mi cɔal kɛ Gatwec Duel. Ɛ wur ɛ ram mi guur wur mi cɔal kɛ Riek Machar an ci lɔcdɛ tɛth kɛn i̱ dee da̱r rɔ ti̱ti̱. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ram ɛ nhɔk tëk Riek Machar pa̱ny mi ci wä guiy jɛ Gatwec Duel ɛ jɛn wur ɛ nhɔk tëk Riek Machar. Kä jɛn wur ɛ nhɔk jɛ dee Riek Machar dee rɛ ruëëc. Kɛ ɣöö cɛ go̱r i̱ kuäär Riek Machar kä cɛ go̱r i̱ bɛ yiɛth rɔ kä jiön i̱ jɛ la̱t nɛ jɛ kɛ ganun mi banɛ ti diaal la̱t kɛɛl. Ɛ jɛn ri̱th ɔn ɛ nhɔaani jɛn ɔ mi cɛ wä wa̱a̱ kä kɛn di̱t kɔn diaal ila politician ila jɛ good politician mi rep kä raan kɛ run dee rep kɛ run. Ɛn Gatwec kɛn riɛk dee kɔn lɛ dee kä kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ci lɔcdɛ cɛ tɛth, kä cä gatdan ni di Jango. Cä ji̱ welcome back kä party dan ni di̱t. Ci luny jɔw rɛy tuɔkä mi di̱t. Mëëdan ci wä kui̱ tuɔkä. Ci jiɛn rɛy tuɔkä ci wä kui̱ tuɔkä. Mi luɔ̱ni wä jiɛn luny ni rɛy kɛ mal kä cä kɛ ji̱ welcome. An tin diaal kɔn ɛ bi gatdan kɛ lat from today onward kɛ nyin kumɛ SPLA-IO min tɔ kɔn diaal tin. So nɔmɔ jɛn ɔn dee gɔr dee nyɔk kɛ lär kɔn ciɛ kɛ kɛn announcement tin ti kɔn dee nööŋ. Bä ben kä activities tëë diaal tëë kɔn ëë canɛ gä. Cäŋ ɛ dan ko̱ kɔn canɛ te ko̱r ni thaar mani ɛn täämɛ te kɔn rɛy ko̱r. Ni mëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir cɛ wä kä Pangak cɛ ben rɛy lɔɔkä. Cɛ tekɛ ti ŋuan ti ca päl kä lät tin kɔn in luɔt kɛ ni community. Ti la yɛn diaal a diɛɛr yɛn Nuer community ɣöö la yɛn a go̱o̱r a ɣöö jɛn pua̱nykiɛn dee kä la̱t dee kä mat rɛy. But la jiök a yiëë ɣöö cikɛ cäät. Tëë ca päl kɛ ti̱ni nɛ te kɔn kɛ announcement ti dee la nööŋ kɛ rɛy ti ciek kɛ nyin birthday ni. Te kɔn kɛ announcement ti dee nööŋ rɛy ti ciek kɛ, te kɔn kɛ interview ni. Te kɔn kɛ nɛy ti dee la bäk rɛy ti go̱o̱r kɛ dee Nuer community dee la lär kɛn mi tɛɛkɛ mi luɔt kɛ ɣöö jɛn. Mi tɛɛk ram mi ci rɔɔdɛ rial kä mi ciek kɛ ram mi di̱i̱t mi dee na bɛ advice. Mëëdan ti ci nɛy kä gäk kɔn Nuer.TV ci nɛy yɛ jiök ɣöö kɔn te kɔn rɛy köör. Kä min lät kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö jɛn banɛ attention dan banɛ lath gua̱a̱th kɛɛl kɛ ɣöö banɛ la̱t ni mi la kɛɛl. Ɛn tämɛ cä rɛ mi ci Kuoth malä cɛ ti diaal tëë kɔn tëë yär kɛ cär kɔn. Cɛ kɛ jakä kɔc kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mëë jak kɔn kä bi do̱ran bɛ diɛɛr kɛ jɛ. Ɛ duŋ lieth gan. Ɛ lia̱a̱k ɛ di̱t ɛ la but kɛ mi bok kɛ kɔn i̱ ciaŋ. Te kɔn kä counseling mëë lät kɔn ɛ counseling. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ciek kɛ kɔn Nuer.TV mëëdan cakɛ rɔ la̱th kɛ ɣöö guur nɛy tin ti diaal ɛ kɔn li̱w gɔ̱a̱n ti nan kɛ ɣöö ram mi te nänä ɛ jɛ ram mi nan ɛ jɛ ram mi li̱w. Ɛ jɛn ɛ lan ɛ yiɛ kɔ block ɛ jɛn tämɛ ba ɣöö yɛ jiök ɣöö cakɔ nɛmɛ cakɔ lɛp officially ɛn ɣöö mi ti kɛ mi go̱o̱r dee la Nuääri. Mi ti kɛ mi go̱o̱r dee la Nuääri gua̱n ɛn a ti thi̱n. Mi bäŋ ni ji̱n kɛ com. Cakɔ Wednesday cakɔ jɛ lɛp ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn cäŋ nan ba ti diaal ba kä la la̱t kɛ kɛ jɛ every Wednesday kä juɔk. Ɛ cäŋ interview ni kä nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ Nuer community. Ɛn ram mi la Nuäär mi di̱i̱t mi go̱o̱ri jɛ ɣöö tɛm mi bi bä la Nuäär ba ji̱ nɔŋ live ɛ Nuer.TV kɛ Wednesday kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi min bi bä la do̱r biɛ bä lar. Mi ji̱ ram mi ti kɛ birthday party kä go̱o̱ri jɛ ba jɛ announce biɛ lar nɛy. Ɣöö Wednesday ni ciaŋ ɛ jɛn cäŋ nan cakɛ choose kɛ Nuer.TV team ɛn ɣöö ba lät diaal ti activities diaal ɛ luɔt kɛ ni community ba kɛ la rɛydɛ. Nɛmɛ jɛn nan dee go̱r dee la̱r yɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn guiy yɛn na. Mäni yɛn nɛy kɔn la ji̱ kueni tëë diaal tëë kɔn la nɛy yɛ jiök ɣöö ci nɛy lät kɛɛl kɛ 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 jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci tëë kɔn tëë ŋɔ̱a̱ŋ kɛ nɛy kɛn cikɛ ben piny. Nuer.TV lät ɛ gua̱thni diaal, Nuer.TV jakä Unity State kä Bentiu. Duŋdɛ ɣöö jɛn mëëdan ɛ ci ɣɔw tekɛ ko̱r kä te na kä insecurity. Kɛ tëë diaal ɛ kɔn la rɔ̱diɛn cakɔ kɔ jiök ɣöö bia rɔ ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi wee wä tuɔɔn tämɛ bakɛ lät bakɛ nyɔk käm raar ɣöö Nuer.TV tɛɛkɛ raan kä dhɔr mi cɔal kɛ Unity State. A ba lät tin kɔn ro̱ŋ kɛ community dan kɛ thoŋ naath kä ba ŋi̱i̱ni naath kɛ ciaŋ cuɔ̱p kɛ kui̱ döör bakɛ nyɔk kɛ mi jɛy kɛ nhial rɛy dhɔaaran kä Unity State kä Bentiu camp. Ciɛ gua̱th diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n te kɔn kɛ raan kä Nuer kä Bentiu. Nuer.TV tɛkɛ raan kä Akobo County. Soon bɛ bia nɛn bä ɣöö bɛ tekɛ ni dee bi broadcast dhɔr mi cɔal kä Akobo County. Kɔn ɛ lätdɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na kɛn tëë diaal ɛ kɔn ɛ kuaŋ lɛ naŋ gua̱a̱ wa̱a̱ thi̱n pan ɛ jɛ mi dɔ̱ŋdiɛn kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn ba channel bɛ la duundan mɛ ba lɛp kɛ kui̱dan kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri cie mɛ lɛp kɔn ɛ la ɣöö ɛ duundan. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn bɛ tekɛ ni ti bɛ ben live bä rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kä Akobo County. Nuer.TV tɛkɛ raan bä rɛy dhɔaaran ciɛ tɛkɛ na rɛy muɔ̱ɔ̱n kä East Africa. Cä wecdɛ bi laar but te kɔn kɛ gat mi̱eth thi̱n mi lät bä gat mi gɔaa bä. Mi la raandan mi lät kɛɛl kɛ kɔn ja rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kä East Africa. Mi luni wä ti̱ti̱ la̱rä kä yɛ kɛ kui̱ kɛ ca lät tin kɔn in cɔal kɛ lät tin luɔt ni community dan te ci ta̱a̱ nyin lieth ciɛ nyin köör ca kɛ lɛp. Activities diaal mi ji̱ ram mi go̱o̱r ni jɛ wä jɛn ba business du ba advertise. Mi go̱o̱r ni jɛ wä ji̱n bi bä raar gua̱a̱th ɛmɛ tɛm bi bä la do̱r. Mi go̱o̱r ni wä ji̱n bi bä raar gua̱a̱th ɛmɛ tɛkɛ mi go̱o̱r i̱ ba lo̱ŋ. Cakɔ ku nyuur ɛn täämɛ la ɣöö ci yiëë kɔ ci ku ben piny gua̱a̱th kɛl. Ci ko̱r ɛ di̱t ɛ dan ciɛ lia̱a̱ ɛ dan ɛ ku nyin kɔn diaal ku kɛ block jɛn cikɛ kään. So nɔmɔ jɛn announcement dee lät kä kɔn yɛn ɛ tin kɔn ɛ cal kɛ naath. Kä ci lɔcdä tɛth bä kɛ ɣöö yɛn cia tekɛ patient kɛ ɣöö ɛn raan la yɔ̱tdɛ. Ɛn ɣöö go̱o̱rɛ jɛ dee tin kɔn tin tekɛ dääk kɛ nyin köör dee kɛ lat. Ba la jiök yɛ ɛn ɣöö ɣän ɛ cäkɛ bi lat ɛn täämɛ kɛ ɣöö ɣän wi̱cä tɛk ko̱r. Kɛ ɣöö mëëdan ɛ lät kɔn ɛ bum kɔn ɛ nɛ kɔn ciɛ ɛ la̱t mi di̱i̱t. Ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la go̱o̱r ɣöö jɛn waŋ na la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni jɛ ɣöö ɛŋu mi dee ben kɛ jɔk na mi dee nɛ kɔn dee kɛ jiɛ. Ɛn täämɛ cɛ ciɛ ci ma cɛ kuay ɛ määth kɛ kɛ ni̱n diaal ɛ ti gua̱th ni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ ni te thi̱n tɔ ba ku riɛny kɛɛl kɛ lät kɛ ɣöö channel ɛ duundan. Ɛ channel ni bi activities diaal kɔn ɛ nyin kɔn diaal bakɛ la̱t. Mäni nyin kuën bä. Ɛ yɛn ɛ diaal kɔn la bä bä la go̱o̱r yɛn ɛ dee kuën kun dee kɛ announce. Yɛn i̱ diaal kɔn ti diaal ca kɛ lɛp. Any activities mi luɔ̱ni do̱r ca lɛp ɛ Nuer TV from today. Mäc kä lɛ kɛl kä ruaadɛ. Ɛ kɛl kä ɣöö ji̱n mi wä nɛy wä nɛn la ɣöö laat ku gua̱ykɛ. Ɛ thilɛ mi bi jɛn ni do̱r, do̱r kä ɣöö jɛn bi ɛ nööŋ kɛ jɛ cakɔ ji̱ bi nööŋ live. Kɛ ɣöö ba ji̱ nööŋ live la kɔn ji̱ moc kɛ interview, ba ji̱ interview ɛ team. Ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa̱k kä ŋu mi latdi. Mun ni ɣöö jɛn mi wi̱i̱ ben kɛ politic bä kä latdi ni politic mi ciek kɛ ɣöö rol ni naath thilɛ kɔn mäc kɛlɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ TV channel. Nɛmɛ ɛ TV channel. Mun ni ɣöö tin diaal tin kɔn ti ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn deri lat, deri raan la̱r mi jiääk kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ti kui̱ mi. Mi gua̱a̱du mi gui yi̱n guurni kui̱ mi bi wi̱cɛ bä la̱r kɔ kɔn nɛy ti kɔn ti kui̱ mɛ. Bakɔ rɔ pal piny kɛ li̱eŋdu. Thilɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n kɔ kɔn ca nɛy na. Mi wi̱i̱ wä cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n ŋot dee la wä jɛn bakɔ ji̱ bä lɔk kä ci bi ben rɛy. Mi ti kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ bä ŋot i̱ cil bä mɔ gui yi̱ dee do̱r kam nhial lɔ kɔ kɔn lät kɔn i̱ ceny kɛ kui̱ do̱r. Bakɔ ji̱ allowed, lakin mi wi̱i̱ cop kä ka̱a̱k tia̱thi̱n ti ci ro̱ŋ kɛ wä jɛn deri do̱r deri ɛnɔŋ kɛɛl bakɔ ji̱ bä lɔk. So kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ a jɛ lan an go̱o̱r a bä lar kɔn kɛ kui̱ lenɛ ti lat kɛ Nuer TV. Plus ɣöö ɣän bä ruɔdä kunyɔk kɛ mi lar a jɛ yiɛn täämɛ ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ɛ cɛ jal kɛ kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wä thi̱n. Kä cɛ luny jɔw kɛ mal mi luni ɣöö nɛy diaal tëë kɔn ɛ ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋä bä yɛ nyɔk jɔw once again. Ci lɔcdä cɛ tɛɛth. Ya, duŋ Western Equatoria ma ŋot ɛ still ciɛ clear aman ni nyin Juba ti kɔn ca rɔ diɛ lat yɛn ɛ kɔn thiec kɛ jɛ. Palä kɛ kɛ tet ko̱ŋ ɣän tëëkɛ ti göörä ɣöö bä rɛydiɛn kɔn jɔl kɛ mi liɛnyä kɛ thi̱n. Tëëkɛ ti göörä kɔ jɛn tëëkɛ däär tëë dup da̱a̱r rɔ ti rɔ nyaathi̱n. Thi̱n kan gua̱th da̱a̱r rɔ ti rɔ kan thokdiɛn kɛn a kacdiɛn kan ŋa̱c, that's why kuacɛ bäl ɛn täämɛ. Duŋ Western Equatoria mɔ liepɛ mi wɛ wa gua̱a̱ mi tɔt nyaathi̱n ciɛ yɔɔk kɛ thiaŋ kä kɔn ciɛ maybe let's say dee raar run dee luec raar kɛ jɛ. Pilaw tin kɔn lat kɛ rɔ rɛy kumɛ Jinub Sudan kɛ kui̱ luny gua̱ndi̱t. Ciɛ kɛ kui̱ thiec jiɛɛn gua̱ndi̱t. Tëëkɛ ti cä li̱eŋ thi̱n bä kä cä i̱ go̱o̱r a bä ruac thi̱n ɛ täämɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ ti go̱o̱r ɛ ɣöö bi kɔn pa̱a̱r raar ala gua̱thkiɛn. Jɛn gua̱n ɛn a bä pek thi̱n nɔmɔ yɛn ɛ kä diaal tin kɔn la yɛn a guur kä Nuer TV. Wanɛ mɛ tëëkɛ nɛy ti tekɛ ŋa̱t kä. Tëëkɛ nɛy ti tekɛ business. Män tɔ kɛ män ti ca business ca lat ɛ kɛn. Ala kɔn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ Nuer TV guiy la guiy kɛ nɛy. Guiy la guiy kɛ nɛy gua̱a̱r nan ti nɛy thi̱n la nɛy ɛ guur ti gaat tin kɔn tekɛ talent. Gaat tin kɔn tekɛ talent kä mi la̱t kɛ kɛn. So la nɛy ka guur ala ɣöö la nɛy a go̱o̱r ɣöö dee nɛy raan dee nɛy promote. Ɛn promotion ɛmɔ tëë thi̱n kä kɔ. Tëë kɛ nɛy ti cakɛ select ti la̱t kɛ lät ti gɔwä kɛn kä Nuer community ni kä nɛy tin kɔn la̱t kɛ comedy kɛn. Kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ business ɛ kɛn. Kɛ rɛw ti̱ti̱ kɛ ti kɔn in ciɛny kɛ do̱r ɛ kɛn kɛ ɣöö ram mi jaak lɔc ran kä bɛ tɛɛth bɛ tok ɛ bɛ dɔl. Ɛ ram kɛl mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn dee support. Ram mi jaak lɔc ran kä ɣöö jɛn deri tok deri ɛ dɔl. Ɛ ram kɛl mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee support. Ram kɛl bä, ram mi lät business mi nyuuth män ciek, especially män. Ala män tɛkɛ mi ŋa̱th kɛ kɛn mi lät cɔw ran gua̱n ɛn tɛth thi̱n cɛ jak go̱o̱rä derɛ ŋɔaat yet kɛ ɣöö derɛ wut tetdɛ kurɛ luɔk. Mi tɛkɛ tha̱a̱ŋ män de ca tëk pay liŋ ɛ kɛn ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ji̱ raan ɛ ɣöö wuri wur ŋak kä wur ŋak. A jɛn ɛn ɛ kula gɔɔ cieŋ. Go̱o̱r nɛ yɛ ɣöö bakɛ tha̱a̱ŋ män kɔn te ti te piny ti raan tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ tɛkɛ mi ti tuɔɔn duɔ̱ɔ̱r bakɔ bɛ nyɔɔk kɛ ɣöö wur nɛ diaal kɛl ɛ jɛn ɛ kula gɔɔ cieŋ. Tëëkɛ mäni cakɛ select gua̱a̱th ɛmɛ plus gaat kɔn lat kɛ comedy kɛn. Ɛn ɣöö jɛn mi wä nɛy kä wä luäŋ ɛ bakɛ kɛ jiäk kɛ kɛn i̱ kɔn ɛ bakɛ lɛp ni latda. Bakɛ kɛ lɛp ni latda ɣöö jɛn bakɛ nöŋ live. Bakɛ nöŋ live kä bakɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ kä göörä support dun yɛn ba yɛn nɛy diaal tin kɔn tin cɔal kɛ Nuer community. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn kɛ raar ɛn tämɛ gua̱thni diaal kɔn ɛn te kɔn tin latkɛ kɛ män kɔn. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn kɛ raar latkɛ kɛ män kɔn. Tin kɔn ɛ kɔk kɔn ɛ kä jur latkɛ kɛ män kɔn. Tëëkɛ män ti ca kuan ca kä ka̱m raar ɛ kɛn thil kɛ kɛ kuan. Mi luni ɣöö tämɛ mi wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ mi̱th kä thuk. A go̱o̱ri jɛ dit mi̱th kä thuk. Derɛ gɔaa bä wä dit mi̱th kä thuk ni kiɛn kɛ ci yio̱w cikɛ bɛl wä kä juur bi wä kä, bikɛ wä kä nɛɛ kɔn. Tëëkɛ män ni kɔak kɛ ri̱ŋ ɛ kɛn thil ram mi dee lɛ lar kɛ wä kɔn ɛ ti ti can ri̱ŋ cam ri̱ŋ ɛ jɛ number one. Tëëkɛ män ni kɔak kɛ ri̱ŋ ɛ kɛn kɛn män ni tɔ̱ kɛ män ti ri̱ŋ kɛ wä jɛn banɛ business diɛn banɛ bɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö mi cieŋ te ni ji̱n kɛ party, ciɛ cieŋ te ni ji̱n bɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Derɛ deliver, derɛ la̱t, derɛ ri̱ŋ, derɛ kɔr, ri̱ŋ mi gɔaa mi cɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɔn ri̱ŋ ma nɛn yɛn ɛmɔ. Te rɛydiɛn kɛ ri̱ŋ muɔ̱l ɣän, kɛnɛ ri̱ŋ jiööni. Mi luni ɣöö ram ɔ gua̱a̱th wa yaŋ wa näthi nɛɛnɛ jɛ. Mi luni ɣöö mi kɔak kɛ ri̱ŋ ɛ ram mi la raandu, cɛ ji̱ dee mi kɛ ri̱ŋ jiöök, cɛ ji̱ bi kɛ ri̱ŋ muɔ̱l. Bɛ ji̱ kɛ ri̱ŋ yaŋ ɛ ca rial kä ɣöö ba cam. Ciɛ jɛn. So tëëkɛ mäni ca business ri̱ŋ ca lɛpɛ kɛn. Ɛn te tɔ go̱o̱r nɛy kɛ wä ba kɛ nɔŋ live kɛ wä ba kɛ nyuɔ̱n nɛy ti kɔn thieekä kɛ kɛ. Ɛ ɣöö mi cieŋ te ni ji̱n kɛ party bi ram mɔ biɛ cɔl kɛ wä bi ri̱n ɛ biɛ col ɛ ni party du. Ciɛ puɔ̱r muɔ̱t ɛn ɛmɔ kä jɛn bä cɛ mi di̱i̱t ni jɛn bä ciɛ lät kä do̱ran. Mi luni wä bä kuɔn ɛn ca mi ci na bi tekɛ diɛ wä dɔ̱ŋ tekɛ mi jiääm mi te thi̱n. Ɛ kɛl mi gɔaa ɛn ɛmɔ. Te kɔn kɛ män ti la̱t kɛ lät ti gɔw ti ciek kɛ män ti kɔak kɛ bieyni kɛn. Ɛn tämɛ mɛ lät kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan, rɛy wec kä South Sudan tɛkɛ mɛ ca yi̱n. Tɛkɛ la wä mɛ ca yi̱n la wä nɔmɔ, ɛ la wä mi cɛ wuɔth, ɛ la wä jɛn cɛ moc kɛ puɔ̱ny mi tekɛ ŋa̱t kä tekɛ tiɛɛnɛ. Tëëkɛ män ti la̱t kɛ kɛ, kɛ li ci tɔ̱ män tɛ̈t ti la kɔak kɛ kɛ. Män tɔ̱ kɛ män kɔn kɔn Nuer community. Ba kä ben nyuɔ̱th yɛ gua̱n an ti thi̱n rɛy wec kä Africa. Deri order deri yɛ la̱t. Ni ɛn kɔn ni di kɔn te raar bä. Mi go̱o̱ri jɛ gɔaa wä jɛn bi tekɛ engagement ni bi la̱t. Dee raam ɔ dee ciötdɛ dee bɛ nyuɔ̱th ji̱. Mi ca nyuɔ̱th ji̱, deri wä kä jɛ, kä deri kɛ lät kä ji̱. Ti ti la̱t kɛ ni kä kɛ tet, ti la wä kɔn kɔ kä thuk ti, ɛn ni mi ca moc kɛ design la̱t kɛ jɛ tet. Ɛn ni bi mi tekɛ biɛl ŋäc yɛn ɛ gɔaa ni ɛn bi ni kuakä kä la̱t kɛ tet. So kɛ kui̱ kä mi ci kɛ wä ni mi tekɛ ni di ca la̱t ti ca kɛ dɔp ɛ kɛ rɛy do̱ran, ɛ jɛn kap do̱r nhial ɛn ɛmɔ. So tëëkɛ mäni cakɛ select, ciɛ tëëkɛ gaat dhɔl ti cakɛ select, ti bakɛ nööŋ live kɛ kui̱ kä ɣöödi, kɛ ɣöö jɛn bakɛ bi nyuɔ̱th yɛ. Kä mɔ go̱r ɣöödi gaat ɛ tɔ̱ kam nhial ɔ, kam ni rɔ̱dan nhial. Kam ni rɔ̱dan nhial. So nɔmɔ jɛn an dee. Yeah, sorry. Uncle, bä yi bɛ cual jɔw ci ŋä yɔt kä kä ta̱a̱ kä live, sorry. Bä yi cual jɔw cuŋä lɛ nyɔ yɔt kä nɛ. Bä yi cual jɔw, bä yi cual jɔw, bä yi cual. Jani yɔt dämɛ di̱i̱t ɔ. So go̱rɛ bɛ live bɛ ŋa̱ ŋa̱t. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r dee gään ni riet kɔn yɛn i̱ diaal tin kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ wä kam nɛ do̱r kam nɛ jɛ nhial. Kä lät ɛ tɔ̱ kä lät ɛ kɔn ɛ te thi̱n. Ɣöö jɛn banɛ nɛ kɔn, banɛ kɛ la kɔn ɛ support. Banɛ raan jiök wä mi lät i̱ gua̱a̱kɛ. Ŋänɛ tämɛ ca yɛn a kä bum kɛ ŋämɔ mɛ nɛn yɛn ɛmɛ ŋän nyandɔ cɛ cɛ yɔ. Ni mɛ kɔlɔt kä yɛ tuɔɔk wä jiɛt yɛn kɔɔrä. A kuɛ la yɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t mani ram mi a guiy ŋän a guanan ti̱ti̱. Ciɛ wä cɛ dee ciek kɛ nɛy diaal kɔn lat kɛ ŋɔakɛ. Ciɛ wä dee ciek kɛ nɛy diaal kɔn ci kueth. Nɛy diaal kɔn kueth. Dee na dee kueth kɔ ti ruɔdä bɛc kɛ lɔŋ. Kɔn ni cɛ ŋa̱ dan ɛ ca ŋa̱ i̱ ɣöö buɔ̱m ɛ ca ŋa̱ luäŋ kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ ba ŋa̱ naŋ dumi jiɛk ci nɛy ti ŋuan rɔ̱diɛn jiɛc la rɔ̱da jiɛc. La go̱r jɛ ba ŋa̱ attack. Lakin kɛ ɣöö ti yɛn kɛɛl la tiɛm a riet kɔn ɛ tekɛ kɔn kɛɛl. Riet nan ɣöö ti yɛn kɛɛl kɛ ŋä la tiɛm a riet te kɔn ɛ tekɛ kɔn kɛɛl. La pal mi jiääk mi dee lar kɛ kui̱dun kɛ ɣöö la wɛc mi wi̱c wä liŋ bɛ teti. Mi wa wä liŋ a ŋa bɛ teti jɛn pieth ɛn ɛmɔ. Mi lun wä raan pieth kɛ jɛ kɛ tet. The same kä gaat kɔn ci bɛ raar kɛ comedy. Tëëkɛ gaat ti la tekɛ comedy mi kueeni kɛn kɛ gaat ti ŋi̱i̱ni kɛn. Ciɛ kɛ dho̱o̱n tɔ̱ nan cɔal kɛ Nyaweke. Nyaweke cɛ comedy mi gɔaa cɛ kam raar. Kɛ ɣöö ti kɔn ɛ latdɛ ni ciaŋ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn. Ya. La dan ŋa̱r kɛ jɛ ŋa̱r nɛy ti a te dueynɛ kɛ ɣöö ŋän cɛ tekɛ offline kɛ 3 days. So ci nɛy ti ŋuan bäkɛ rɛy. A jɛn an dee go̱r dee lar kɔn nɔmɔ kɛ kä lät kɔn a banɛ lat kɛ gua̱a̱th tɔt wek kɛ ben ɔ. Bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar a Kuoth ma la ku te kɛɛl kɛ yɛ an ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ birthday kä dee ca ŋa̱c in wee do̱r te kɛɛl kɛ ŋa. Pla ɣöö ji̱ ram nan ci gi̱t ciɛ rialikä nyuuni rɔɔdu ŋa. Nyuuni rɔɔdu ŋa. Kɛ ɣöö mi wa̱a̱ tɛth lɔcdɛ bä lar, bä riet kɔn lar, kɛ ɣöö raan mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci jɛ kɛ raan gɔaa bi riet lar. Tɛkɛ rit mi la lar raan ɛ cäŋ cɛ bi lar inath. Ta̱a̱ kɛ tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee lar kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a bat kuey ji̱ ji̱n ŋa lɛ rɔɔdu ŋa. Thank you so much, guys. Bä rɔɔdu kä ga̱a̱r raar Kuoth malä tekɛ kɛ yɛ bye banɛ jɛ.